Guraho agamizi gakore. Amiina. Amagomborora aga gabaire gari omu kabi k'amaani bwanyima y'okushanga ngu amaizi agabaire gariho bariyo nibagakozesa n'enyamaishwa kandi gari amarofa munonga. Abakazi tube turabonabona munonga ahabw'amaizi kutubeera hare. Abaana obumwe bakiruga aha ishomero tubatuma amaizi baba baruhire bagiiha hare. Okukira Okwamukaaga kutandika na kuza kuhitsya nk'Okwikumi na kumwe tubaire nitugaiha hare munonga munonga gatuteganisa gaturabanisamu. Oihireho kugira ngu amaizi gabaire gari mabi, abaturage babaire nibagyenda engyendo ndaingwa okubaasa kutunga amaizi. Abaturagye abatari bamwe na bamwe abarimu Kasigaire Kobusingye, Gloria Manya hamwe na Gilbert Mugisha abagambireho na Sky TV basiimire empabuheezi ezi ahabw'okubareetera nayikondo nungi ezi barikugira ngu niziija kubahwera okukyendeeza aha ndwara ezirikuruga omu kukozesa aha maizi mabi otaireho n'emihondano y'omu maka. Twareeba gaatuba haihi, mbwenu abaana baraza kuguma baze aha mugano, baze aha nayikonta barahukeyo batuhitsye amaizi omu bwire. Godson Mubangizi ori chairperson w'entebe ya kashatu ahabw'egomborora ya Nyakagyeme yaasiima empabuheezi ezi ahabw'okubashagika nk'abeebembezi b'egomborora ahabw'okuba obwahati baatunga obuhuumuriro. Seeri egi hati yaakuba etebeekainemu ahakuba mukaba mwayesharingireho twija twabahuumuriza twabaraganisa kwonka tikyahikirira. Kandi mbashaba ngu n'eky'amaizi ku muraruga omu kurisimasi gari aga payipu nago mugumizemu mutimbe gahike oku ahu gatakahikire. Reero n'amasha. Isa Kirarira ori chairperson ahabwa Nile Humanitarian Development Agency agizire ngu ekigyendererwa kyabo n'okurwanisa obworo obutamanya hamwe n'obutaikirizana omu ihanga eki arikugira ngu nibakwatiraho gavumenti okureebeka ngu baahitsya abantu obuheereza burungi. Tukyayetenga amaizi maingi kandi twebaze NRM egyerizeho munonga kutuha amaizi. Hariho amaizi agareeretwa omu migongo aga Ministry of Water hamwe na boreholes abandi ba partners barata in place kwonka titukamazire. Abantu bakyayetenga amaizi kwonka ahu turata amaizi borehole ezimwe bazikora kubi so turehanangiriza abantu ngu baaba batungire borehole bazireeberere kurungi reero ekyo kibe kirungi kwonka ekizibu ky'amaizi so kirimu kwonka twakwatanira hamwe twena na gavumenti kuba etutairemu omuhimbo turaza kumara ekintu. Omuringo nigwo gumwe, Stephen Nsubuga ori rdc ahabwa disiturikiti ya Rukungiri yaahiga abaturagye okukozesa gye nayikondo ezi kureebeka ngu zaabaasa kuhindura amagara gaabo. Fukirira ebirime. Kozesa amazzi gano ogende ozimbe. Ne batabanyi bano abo nga bano aboza motoka teeka wali pikipiki nawe okonde ki oze ki oze pikipiki and so on. Amazzi gano gabere ki gabere productive nti mulina ogakozesa mu bintu byonna. Gye mulimu gw'abakulembeze bano be mulonda ba Mister Kyomukama, ba Honourable Kawokaraata baani kubaleetera ki bino ebinaabayamba. Kurugiirira ahari Issa Kirarira, za nayikondo ezi ezitongoziibwe nizibariirirwamu miriyoni igana ez'esente za Uganda. Amakuru aga gashakwa Ronald.